Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak, atau mamak niniak. Siko niniak mamak, kalau niniak mamak sih. Kadang udah tabaliak, kadang. Ah, mamak niniak siko. Kalau di kampuang ko, niniak mamak. Tu urang sabuik kaduo, supayo nama apo piliah sih. Selanjutnyo yang kita hormati tentunyo para pengurus pembangunan musala Surau Jami Al Ansor. Jami Ansue. Jami Ansor. Oke. Yang mano kini lah basamo-samo baiyo-iyo maadokan acara, sahinggonyo bisa kami hadir dari Pariaman datang ka nagari Alahan Panjang tu. Aia Sanam, Korong, Jorong Aia Sanam, Nagari Sungai Nanam, Alahan Panjang. Solok. Sumbar. Ah. Kasih. Rancak lah banyak. Selanjutnyo, bapak-bapak dan ibu-ibu, induak-induak dunsanak ambo, pemuda dan pemudi, urang sumando semua sekali, umumnyo yang telah hadir di surau pado malam kini, baiak yang manyaksikan di-share langsung di YouTube, di mano-mano barado kini, urang Sungai Nanam atau urang Talago Jambuang, mano ini? Mano ini? Embung, ah. Itu Talago, ini Embung. Oke, pertamo sekali, Bapak Ibu, mari semua, mari sadonyo kito basamo-samo bersyukur kapado Allah, karena berkat rahmat dan karunia Allah lah kito nan jauah alah tibo, nan ampia alah datang di siko kini. Untuk itu, kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sedemikian sajo dunsanak. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ini ayat tidak asing lagi. Lah hapa dek kito. Kato Allah, wahai orang yang telah batuhan ka Allah. Ya ayyuhallazina amanu tu, Pak, artinyo urang nan lah picayo Tuhannyo Allah. Urang nan lah mangakui Nabinyo Muhammad dan mangakui adonyo hari kiamat, mangakui ado malaikat, mangakui kadar baik dan kadar buruk datang dari la ilaha illallah. Bagaimano dunsanak ambo siko? Lai picayo awak Tuhan awak Allah? Lai picayo awak Nabi wak Muhammad? Lai picayo awak ado malaikat? Lai picayo dunsanak bahwa ado nanti ari kiamat? Lai picayo awak bahwa ado kitab? Lai picayo awak kadar baiak, kadar buruak datang dari Allah? Maka kito diimbau dek Tuhan dunsanak. Kito seluruhnya yang hadir, baiak nan indak hadir maupun yang hadir, walaupun di mano sajo barado, orang beriman kini dipanggil oleh Allah. Wahai orang yang beriman, kito sadonyo dunsanak, ndak baetong nan tuo-tuo sajo doh. Mudo-mudo, tuo mudo, pusako, sumando, pokoknyo urang, urang yang penting. Urang tu gak lain lo bunyi, siko lain tahu. Siko urang apo urang tu? Urang. Oh, pakai R supaya jadi. Ya, kalau kami pakai urang, kalau siko urang. Yang penting kito paham tu dulu, mengerti. Yang diimbau untuk berpuaso hanyo urang sajo. Urang saja. Yang indak urang, yang indak urang, silahkan ndak puaso. Ni bisuak kok batanyo urang, "Baa ndak puaso dah?" Aden kan ndak urang doh. Lamak lo jawab dek awak. Kecek Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati datang dari Kota Pariaman, nan puaso tu hanyo urang saja. Ah, urang ko dibagi ko lo, Mak, Ibu-ibu. Ado urang ko urang beriman. Ado urang ko urang gilo. Iyo, Pak. Kato Rasulullah, "Kullukum majnunun, wa khairu majnunun majnunullah." Bahaso awak siko, seluruh orang itu gilo. Semuanya orang ini gila. Dan sebaik-baik orang gilo, orang gila yang paling baik adalah orang yang gila dengan la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Nan paling rancak tu urang nan gilo dengan Allah. Awak kan ndak gilo dek harato, gilo dek bawang. Bawang nan bakabek tadi jadi bawang. Apo pernah ka masajik, apo dulu raso tu? Masajik Ustaz Pangali, Pangali Kayu, diagiahnyo bawang bakabek-kabek. Sari ambo dulu pernah basobok dek ambo, Bo. Di Pariaman bawang tu lah ciek-ciek sajo, saparampek lai. Siko ndak dikabek-kabek tu doh. Bapangan ambo siko tu. Bakabek lalu masuk. Awak lah gilo di bawang, ditanam bawang, dipupuak bawang, disiang bawang, sudah tu beko dicabuik lo bawang, dah tu tanam lo liak, cabuik lo liak. Ndak gilo awak doh. Iyo. Bawang ko yo bacabuik, ambiak isi lah. Di ateh isi apo di bawah? Ah, pasti bacabuik babongka. Bapangan ambo siko tu, Pastor. Kalau di kampuang ambo cabuik. Cabuik pulo. Ah. Lah sudah awak cabuik, awak tanam lo liak. Sudah awak tanam, awak cabuik lo baliak. Itu urang nan baladang bawang, gilo di bawang. Iyo, bana gilo, urang manggaleh model itu lo. Manggaleh di pasa, dituka ka Bukittinggi mungkin kali, ka Padang Panjang, maambiak barang situ, dijua di siko, labiah, bali lo liak, jua lo liak. Bali lo liak, jua lo liak. Nah, gilo awak. Gila semuanya, kito gilo semuanya. Yang paling bagus, orang yang gilo nan paling rancak adalah orang yang gilo dengan Allah. Bagaimana kito gilo dengan Allah? Jago lalok, sabuik namo Allah. Ah, baco jago lalok siko ko. Masjid Raya apo sabuik? Apo sabuik tu? Kambie. Sia lo majang. Iyo kan kambie sabuiknyo. Yo, mah tu bahasa Piaman tu, ah, maaf, maaf ya. Kambie, kambie. Tu gilo dek kambie awak tu. Iyo. Ado ndak batang kambie siko ndak? Nah, orang yang gilo dengan Allah tu bangun tidur, Allah, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sudah tu mangarai ko, awak duduak, sudah tu awak pai ka dalam WC, juo Allah, Allahumma inni a'udzubika minal khabaisi wal khubuis. Allah jo baru. Sudah tu manga lai ko, bauduak awak sudah tu lai. Bauduak Allah lo baliak. Nawaitu raf'al hadasi li istibahati salati fardan alayya lillahi ta'ala. Allah lo. Sudah beruduk, kito kalua di tampek uduak, madok kito kiblat. Allah lo baliak. Apa itu? Asyhadu an la ilaha wahdahu la syarik, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabina, wa ja'alni minal mutatahhirina, wa ja'alni min ibadika. Allah lo, sudah tu madok kiblat. Astaghfirullahalazim, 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 allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kalau awak sumbayang sendirian, bayangkan, kalau ka sumbayang basamo awaknyo, caliak balakang dulu, luruskan saf. Usalli fardan subuhi. Makmuman. Imaman. Kalau surang se awak tu, lah tahu jo tu nyo. Usalli fardan subuhi rakaataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sudah sumbayang beko Bapak Ibu, zikir lagi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sudah itu berdoa. Sudah tu takana lai nan dak sarapan, minun awak, bismillahirrahmanirrahim. Tu gilo jo Allah tu. Jo Allah sado alah, eh. Tu nan paling bagus. Kalau gilo dengan dunia, apo kato Rasulullah dan kato Allah? "Matan nasu bima ya'isyu bihi." Mati manusia tu isuak, mati kito suak induak-induak ambo, apak-apak, mati manusia itu dengan apa yang paling sering, yang paling acoknyo karajo di dunia. Apo nan paling acok wak karajo di dunia, jo itu wak mati nanti dunsanak. Ngenge. Kalau acok bakoa, jo iyo mati nanti. Nan paling acok tacabuikkan iyo. Sabab iyo ko nyo banyak. Nah, kan mulai galak tu. Tiok cabuik a tu, iyo. Iyo, ado buang tu, iyo buang, dapat babiak duit dimakan, eh. Ah, iyo tu kalau kawan. Kalau itu yang acok dalam hati kito, Bapak, kalau dunia yang acok dalam hati kito, amai-amai, amak-amak, mandeh-mandeh ambo, kalau itu yang sering ado di hati kita, ingat, ka mati nanti dengan apo nan paling acok kito karajoan. Ambo tahu rasio ati awak. Awak ingin mati dengan Allah, awak ingin mambaco la ilaha illallah ka mati, iyo kan? Ah, kato Rasulullah, "Man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah atau Allah, matinyo ndak mangecek-ngecek, ndak berkata-kata dia, sudah nyo ngomong Allah atau la ilaha illallah, sampai napas terakhir, ndak ngecek-ngecek muluik ko lai, surga. Contoh awak sabuik, "La ilaha illallah." Ndak ngecek-ngecek lagi mati lai. Bisa ndak tidak? Ndak bisa lah. Ndak bisa kan? Tapi akhiru kalam, man kana akhiru kalam, barang siapo akhir perkataannya, akhir kecek awak ko la ilaha illallah, dah. Ah, contoh. Bakicuik. Iyo bana bantuak jawi sudah didabiau. Malang wah. La ilaha illallah. Lah pulang lo dunsanak ai dari Medan di Pakanbaru indak jo mati. Kadang lah pulang lo di Malaysia, dicaliak apak ai lo jo mati. Den baliak lo, Mak, je. Babaliak je ang, yo, abak lo nyo mati dah, lah 2 hari dah, ma mati dah. Ah, beko dia lah, ko baliak lo. Baliak bawa tu mandarat je Soekarno Hatta, yu, dapek sinyal HP. Lah, tulit, tulit. Halo, assalamualaikum, ba ma, abang lah dulu nyo baliak pulang. Oi, patang den pulang ndak mati yo. Kini lah tibo deh, kubuannyo lah di bawah bawang tu je. Alah, alah, maaf dunsanak yang hadir. Ini kenapa? Mungkin awak batanyo di ati, Pak Tuangku atau Pak Ustad, bahaso siko urang Pak Ustad. Kalau di Piaman urang Pak Tuangku. Pak Tuangku, kami batanyo ciek Tuangku. Bagaimana caranya? Bagaimana teorinyo, baa supayo awak ka mati tu la ilaha illallah tabaco, baa caroe? Caranya mudah. Baa caroe supayo mati awak manyabuik la ilaha illallah? Mudah saja. Kok mudah? Sarik urang nyo Tuangku. Caronyo paliang banyakan di ati awak Allah. Paliang acok tasabuik di awak Allah dalam hiduik. Kalau awak iduik dalam sahari ko mangecek 5 jam, 3 jam manyabuik namo Allah deh. Banyak Allah tu tasabuik, baru bisa tasabuik namo Allah. Tapi kalau banyak urusan dunia, urusan pitih, urusan pangkek, urusan wanita, urusan ladang, urusan harto, ka mati, itulah nan takana dek kito. Karano Allah mangatokan, "Matan nasu ya'isyu bihi." Mati manusia itu dengan apo yang paliang acok takana dinyo dalam hiduik. Ni kalau acok takana dek awak pitih, baa Tuangku, ka mati pitih. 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 Itu nan paliang maambiak tampek dalam hati. Nan acok tasabuik di kito tu, dunsanak, kan nan acok nan tingga dalam hati awak. Awak misalnyo ado punyo pacar, si Desi namo misalnyo. Ado namo suko si Desi? Ah, tuka, si Dewi lai. Si Dewi ado lah. Leni, Leni lai. Ado lah si Leni. Ah, Piak Lunau namo dia. Piak Lunau lah, Lunau. Ah. Kalau awak jatuh cinta ka Piak Lunau, di ma awak duduak, muncuang wak, muluik wak, ati awak ko ka Piak Lunau je. Kenapa? Awak cinto ka Piak Lunau. Jadi di ma duduak nan takana Piak Lunau. Buruak na Piak Lunau, jak si Desi tu. Buruak bana bunyi Piak Lunau tu. Desi lah. Ha. Desi lah. Mangko ingkin se pangana awak tu, kenapo ko ka si Desi jo pangana awak? Karano awak cinta ka si Desi. Kini kito alihkan lai, bapak-bapak, mandeh-mandeh, kito alihkan cinta kita kapado la ilaha illallah. Cubo batanyo ambo dunsanak, sia nan magiah awak rasaki? Allah. Sia nan magiah awak rasaki? Allah. Nan magiah awak banyawa? Allah. Nan magiah awak punyo istri? Allah. Nan manjadikan suami awak? Allah. Iyo dek Allah sadolah, eh? Allah. Kalau awak caliak suami, takana awak tukang ciptanya. Siapa yang menciptakan suami? Allah. Caliak suami, takana Allah. Begitu juga kita laki-laki di sana. Kalau pingin selalu dengan Allah, kalau istri kita cantik, walaupun hitam tapi manis, walaupun hitam. Awak Minangkabau kan rancak sadonyo. Labiah bakato lah. Kalau mangaji laki 9.30 ah. Ambo tibo siko tadi ibu-ibu jam 6 lewat 28. Jam 6 lewat 28 minit lah salah saya dah. Nah, jadi lah bara jam ambo siko ni tu ah. Sajam, 2 jam lah, 3 jam tu ha. Tapi dia lah, walaupun 4 jam kan, balaki pagi siko nak baru dah. Barancak. Oh, je. Pagi tinggal. Tinggal. Siko ka labiah ni aia masuak dalam kulkas. Iyo. Rancak lo aia siko. Rancak aia siko, sajuak. AC ndak ado siko, ndak paralu AC. Lah sajuak aia. Takana lah bagarah saketek, bagarah. Bilo lo paluah urang siko ka kalua. Liek doh paluah. Baik. Galak lah kaluar paluah. Kama? Galak, galak kaluar paluah. Galak kaluar paluah, eh. Dimuncuang, eh, paluah tu. Iyo, dek galak. Nah, itu trik. Bapak Ibu, sedikit tentang bagaimana caronyo supayo hati dunsanak muslim ko lebih banyak mangana Allah. Caronyo, rumusnyo model itu. Kito ingek dulu, kalau kito barazaki, Allah maagiah razaki. Satiok kito tarimo dan satiok kito caliak razaki, tabao pangana awak kapado urang yang maagiah razaki. Wak caliak istri wak cantik, manis, kamek, sadoalah inyo. Cantik inyo, manih iyo lo, kamek iyo lo, hitam iyo lo, manih iyo lo. Kalek apo? Hitam kalek tu mancaci. Udah je tu. Hitam kalek kan takana. Urang hitam manih, urang hitam kalek. Hitam kalek tu bacampaknyo ka lauik tu. Ka danau kembar tu campak. Oke. Ah, dengan melihat istri kita cantik walaupun bagaimanapun, takana dek kito bahwa yang menciptakan istri kita Allah. Artinya, satiok mancaliak istri, takana dek awak Allah Subhanahu. Kan gak mudah tu jadi sanak. Kalau awak amuah, ha. Model tu lo ibu-ibu. Caliak suami gagah, ganteng, perkasa, yang meyakinkan. Pokoknyo suami wak tu gagah, gadang. Ko napa? Godang sih ko. Gadang kakie, gadang tangane, gadang lo incek mato. Nah, maksudnya apa? Dengan ado yang dimiliki dek suami wak tadi, ternyata di situ lahir kebesaran Allah. Ternyata di situ ado, yaitunyo kebesaran la ilaha illallah. Bueklah. Urang siko yo bana setia. Disapuik aia dingin, ateh sasak mambuek aia. Lah lamak, eh, awak lagi. Liang, eh. Wah. Siko 100 derajat Celcius tu, 2 minik langsuang ilang angin. Ancak tu kali awak bebo. Sajuak. Kalau di Pariaman ndak tahu doh. Di Pariaman tu angek jam 9 pagi tu lah paluah. Tapi ndak baa, bersyukur kito kapado Allah Taala. Lah, ulang baliak. Jadi kaji wak ko, awak dihimbau oleh Allah. Kalau kito dihimbau oleh Allah untuk berpuasa, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, kita semua, kita yang hadir di surau malam kini, diwajibkan oleh Allah berpuasa sebagaimana Allah telah mewajibkan kepada orang-orang sebelum awak. Alun ado, alun ado urang di Sungai Nanam ko lai. Alun ado urang Ambung ko lai. Alun ado kito Sumatera Barat ko lai. Allah Ta'ala telah memerintahkan puasa ini kepada Rasulullah 14 abad yang silam. Puasa itu mangapa? Puaso tu mangapain? Manga awak puaso ko? Mengendalikan hawa nafsu semenjak tabik fajar sampai tabonam matoari. Lah bara ari urang siko puaso? Alah 2 ari. Ado nan sahari? Ado nan 2 ari? Bagus. Kok ado nan lah 2 ari baa tu Ngku, rancak. Kok ado nan lah sahari baa tu Ngku, bagus juo. Nan babahayo nan indak sato je puaso. Ado lo urang tu, maleh den capek bana, dikatonyo den urang Muhammadiyah. Kalau lambek, dikecek urang lo den manjak kalender. Maleh den, nan sato den puaso aman. Kini kito liek puasa. Puasa itu, ibu-ibu, khusus. Seluruh amal itu untuak kito. Tapi kalau puaso, as-saumu li, kecek Allah. Kalau awak ndak paham, artinya apa? Seluruh ibadah ditentukan balasannyo, Pak. Misalnya, solat, sumbayang, pahalonyo ditantukan. Sumbayang berjamaah, pahalonyo 27. Solat sendirian, pahalonyo satu. Sadakah ditentukan pahalonyo. Kalau mancaliak HP sadang mangaji, ah, ko yo dapek doso. Dulu paja, awak sadang mangaji, anyo HP dipacik, eh. Ah, ditanyo beko tu, ah, nan tantu dek tu, ndak tantu cak lah dah. Jo ungku-ungku tu nan tantu dek. Maka tantunyo HP tu dicaliak, eh. HP tu dicaliak, mantan tu jo nan dibaleh tu, mantan tu WA, mantan, eh. Nah, ulang baliak, Bapak Ibu, ya. Di kalau puaso, ndak ado tantu baleh dek awak sadang. Siapo yang menentukan balasan puasa? Hanyo Allah. As-saumu li. Kalau sadakah awak tantu banyak pahalo, ya, Pak. Sadakah awak 1.000, pahalo 10.000, atau 700.000, atau 70.000. Tapi kalau puasa itu, Allah yang menentukan. Bagaimana Allah menentukan pahala puasa Anda? Menurut kadar puasa Anda. Awak samo jo puasonyo, samanjak mulo tabik fajar sampai tabanam matoari, tapi pahalonyo berbeda-beda, Pak. Karajo awak samo jo, cuma gaji beda-beda. Awak samo karajo tukang, awak 12 urang. Ha, ko kalau kuli, kuli kini ko gaji 100 misalnyo. Kalau tukang gajinyo 20 bara. Ketek lo gaji ku tukang pulo kuli. Lai tahu urang siko kuli. Eh, kalau tukang tahu, Pak? Kalau kuli 100, tukang bara tu? Yes, 150 lah. Apa yang membedakan upah, eh? Ilmunya, kemampuannya. Mun itu lo puaso kito di sana. Apa yang membedakan kadar pahala puasa kita? Memang itunyo kemampuan dan etika dan model dan peragaan awak nan dikarajoan dek awak sedang bulan puaso. Kato Rasulullah, "Kam min saimin laisa lahu minal atasi wal ju'." Banyak bana umaik ambo, kecek Nabi, nan dapek dinyo salamo bulan Ramadan tu, kuruih jo dapek dinyo. Auih ciek, kuruih ciek. Lapa ciek. Dek auih jo lapa kuruih, eh. Pahala tidak ada. Kenapo nyo ndak dapek pahalo sanak? Karano nyo nan ditahannyo auih jo lapa sajo. Muncuang aja ndak ditahan. Muncuang ko siko apo bahaso ko? Muluik. Muncuang. Muncuang juo, Bu, ya? Nah, ko ibu-ibu, kalau ibu ambo, ibu-ibu, ya. Ambo tahu ibu-ibu muncuang ibu ko memang ancak pado muncuang kami. Iyo, kalau dapek pakai stik tu babahayo. Yo, bana baputa-puta. Iyo, kalau awak baranak ka buruak muncuang awak dah, ndak ado awak pakai-pakai itu dah. Karano ado wajah awak asli dah. Kalau jo indak, iyo bana ka banyak baputa-puta dek kaco. Ah, kadang jo gigi-gigi. Ujung gigi, weh, ujung. Ah, biarlah, nah, bah, bersolek itu sunnah. Untuk apa? Untuk menyenangkan hati suami kita. Jan sakali-kali kito babadak, bagencu, basagalo macam rancak-rancak bana, tapi untuak ka rumah urang baralek. Kalau untuak suami, kadang-kadang ijau aja. Ah, salah. Suami wak ka pulang, dikamehan saketek muko wak. Jan bara suami wak pulang, misalnyo jam 11 wak. Ah, jam 10.30 awak lah mulai bacelak. Kok indak suami pulang rambuik kateh. Bantuak si Jundai. Dibuka pintu dek bini. Takajuik lagi. Ah, oh, cek den ko hantu tadi tu. Eh, ibu-ibu muda, kalau malam suami ka pulang barasiahan. Ah, sainggonyo sanang hatinyo mancaliak awak. Kok indak mancaliak awak, atie paniang. Sakik palo, palo sakik. Apolagi ka buek karitiang lah tu. Yo bana mancigagok kata. Ah, ndak bagus. Lah, kembali baliak ka kaji kito. Ibu-ibu, kalau masalah puaso, nan malas, nan maabihan pahalo puaso, muluik ibu-ibu. Kalau kami laki-laki, bersumber dari mato. Nyo, nan sumber doso ibu-ibu dari muluik, sumber doso apak-apak dari mato. Pakai kacamato tak mano? Baru dah. Bisuak dicukia batua lai. Pakai kacamato tambah parah aja. Dipakai kacamato tambah nampak daripada tu aja. Nah, kenapa ibu-ibu di mulut? Maaf ibu-ibu ambo, dunsanak ambo, amak-amak ambo. Memang keistimewaan awak tu diagiah Tuhan berbeda-beda. Di ibu-ibu, kalabiahan ibu-ibu kan diagiah Tuhan sebagian, sebagian jugo mangecek. Baru nampak jo barunyo. Pagi, pagi. Wak poso, wak. Ah, lalu urang ka ladang baduo istrinyo. Ndak sih, baduo-duo nan eh. Mangapa ko konciang mana? Mangapa pacik-pacik nan eh? Bleh. Awak kan laki wak lai lo ado, ambiak lo laki wak, konciang lo pasti. Ah, manga awak ribuik, manga awak bingik, manga awak sakik ati. Kenapa mulut anda bicara gunjing ini, Tongko? Inilah kelebihan ibu-ibu. Atau bisa jadi kekurangan. Kalau dalam berpuasa, kito bapak-bapak, kito amak-amak, ibu-ibu, ande-ande, kito dikarantina. Atau bahasonyo, kito dididik. Atau buliah jo kito dibiasokan. Salamo bulan ko dibiasokan indak bagunjiang. Artinya, kalau abih puaso nanti, Bu, rayo ari, awak lah tabiaso salamo sabulan indak bagunjiang. Kan sabulan puaso nah, Bu. Bara ari siko puaso, 3 ari nyo. Iyo lai sabulan. Lai badoa awak ka Tuhan supayo cukuik puaso awak sabulan. Ah, kalau cukuik sabulan, jan bisuak ari lah rayo, lapeh lo saruak lah. Ah, kini awak ndak puaso lai doh, mulai lah bagunjiang. Iyo lah rayo lah, lah bebas. Lah merdeka aja, sorry. Sebenarnya, dunsanak, kito dilatih bulan Ramadan ini, dunsanak. Dilatih mengondisikan nan ka dimakan. Cubolah, sedangkan dalam bulan Ramadan, yang halal jo, Bu, dilarang mamakan bulan Ramadan. Yang halal, nasi tu halal atau haram? Halal. Dilarang mamakan. Aia ko halal atau haram? Halal. Dilarang mamakan. Bara kehebatan urang berpuasa, sedangkan yang halal sajo lai ditahan dek awak, apolagi nan haram. Salamo bulan Ramadan, dunsanak ambo yang ado di kampuang ko, pastikan kito bersih daripado maksiat, kito bersih daripado doso, kito barasiah daripado nan indak diredai oleh Allah. Kenapa? Sabab Allah itu nanti, dunsanak, Allah nazifun, Allah tu suci, Allah tu bersih, Allah tidak akan pernah menerima yang kotor. Ko maoh-maoh, ha. Kalau iko bantuak urang sakenan, ndak ado nan ka lamo ge bantuak ini. Kalau aku udah gini, lapek dulu. Mak, bara umua mak ni? Ah, patuiknyo kalah mati ni. Kalau labiah 60 atau labiah 50, ya. Umua Nabi 63 itu mana? Nah, jadi artinya, kalau kito di dunia ko ndak lamo. Kito di dunia ko, kalau umat Nabi tu dari 60 sampai 70. 80 lah agak mahal tu, lah agak payah. Apolagi 90, apolagi 100. Kalau lah baumua awak 50 tahun, 60 tahun, jan pikia jo kekayaan lai. Jan pangkek jo pikia lai. Ah, pikia lai. Pikirkan Kok iduik ini batuka jo mati. Kok dunia ko batuka jo akhirat. Cubolah, ma nan lamo awak di dunia pado di akhirat kiro-kiro? Pasti di akhirat. Di dunia mah 70 tahun nyo. A nan ka awak sombongan a. A nan ka awak banggaan di dunia ko. Awak punyo harato tu, Ngku, lai bara banyak harato awak. Awak kayo, Ngku, bado kekayaan awak. Ambo bapangkek tu, Ngku, lai bara banyak pangkek awak. Ambo gagah tu, Ngku, bado ka gagah awak. Awak cantik, Ngku, badolah ka cantiknya. Ndak ado ciek alah yo doh. Semuanya sirna, semuanya maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Urang kayo mati. Urang gagah mati. Urang miskin mati. Awak sado alah, eh? Mati. Sia dulu? Ambo dulu. Mati. Oke. Masalah dahulu jo kudian ndak permasalahan. Yang permasalahan di sana, alahkah siap kito untuak mati? Kalau masalah waktu itu ndak apa-apa. Mangapain bisuak, beko jo jadi mah. Ma tahu beko? Tibo di Bengkolan manurun, a namo tu, ka Padang, Sitinjau Lauik namo tu, ha? Disongsong dek puso roda 30 tu, bah. Awak tu karupuak tu ngenek je disusus, mati, tak apa-apa. Itu memang garisnya. Tetapi yang dipermasalahkan, alah cukuik nan ka dibao. Mangko dunsanak, dari hati ka hati. Ambo jarang lo ka main jo dunsanak. Ketahuilah, kalau alun siap nan ka dibao lai, malarek kito, Pak. Ma contoh e, awak ka Medan, naiak oto, mesti pastinyo kito harus mambao bekal. Kalau ndak mambao bekal, baganti oto tu beko di rumah makan, di Lubuak Bangku. Tahu awak Lubuak Bangku? Ndak yo tu, Lubuak Kurisi ke, mana? Kok lalu ka Pakanbaru, misalnyo. Ah, oto makan di situ. Awak ndak ado bawa nasi bungkuih. Awak ndak ado lo mambawa bekal pitih. Marasai kito di jalan. Iyo. Baa tu, Tuangku? Kanapa kito marasai? Karano sabalun pai, kito ndak berbenah. Kito ndak siapkan bekal. Awak lah tahu maso awak ka barangkek. Awak tahu semuanya. Maso awak ka pai ka dalam kubua, maso awak ka akhirat, maso awak kapado sampai kapado narako atau surga. Awak lah diagiah tahu dek ustaz, lah diagiah tahu dek ulama, lah diagiah tahu dek Rasulullah, dari Rasulullah kapado sahabat, dari sahabat kapado tabi'in, dari tabi'in kapado tabi'at tabi'in, dari tabi'at tabi'in kapado ulama, dari ulama ka awak kini. Lah tahu awak sadonyo, tapi kadang-kadang maaf, banyak dunsanak ambo nan mempedulikan ini. Ndak peduli dinyo doh. Si anu ndak ado sumbayang nampak den doh. Mati nyo dah baa nampak den doh. Aden ndak ado sumbayang, ado banyak pitih den nyo. Si anu rajin sumbayang tu payah iduik den. Den caliak ado sumbayang ado banyak, yo nak den nyo. Anak aja dibandiang aja, Bang. Kalau masalah banyak anak, di kampuang ambo tu ado landeh namonyo. Atau siko babi mungkin ah. Ndak ado sumbayang ado 12 anak. Antiang babi ni. Ado sumbayang indak, puaso ndak ado ke. Subur-subur anak. Ndak ado mancret ke anak sikolah. Awak duo anaknyo dikabek dek ado jariang yo. Ah, kadang anak awak duo nyo sakik paruik, kadang anak awak duo nyo ado suntik vaksin lo paduik. Anu tu, 12 sakali lahia nah, yang baru diri, aman-aman ni. Ado dapek anu, apo panyakik ini? Corona ke, Pak. Kalau babi tu dapek corona, dia aja lah. Nah, disuntik lah babi tu. Kok urang nan disuntik-suntik? Alah, basuntik sadolah. Alah, dah. Awak bawang putiah, bawang putiah ado siko ladang, dak? Ado. Bawang merah, bawang putiah samo umua tumbuah siko dia. Ah, makan bawang putiah tu tigo sahari lah, talok dek corona. Lah, kambali ka persoalan kita, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, induak dunsanak ambo yang hadir pado malam kini. Dah, jadi kembali ke puasa. Jadi kalau puaso tu mangako mengendalikan hawa nafsu sajak tabik fajar sampai terbenam matohari. Duo nan ka dipeliharo ko. Nan partamo nan mambatalkan puaso. Nan kaduo nan mambatalkan pahala puasa. Nyo beda, Bo. Pak, kalau nan mambatalkan puaso, tantu sajo dek awak. Makan, batal puaso, minum. Aleh, duo tantu sajo je. Dendanyo. Duo tu makan minum tu deh. Ah, duo tu jadi tahan aja tu. Sebab itu nan tu. Ah, nan katigo, nan mambatalkan puasa itu berhubungan suami istri. Ndak ado awak siang hari siko tu. Baa caro itu, Angku, suami awak lah 4 bulan ndak pulang, Angku. Kiro bulan puaso tibo di rumah siang hari. Baa manahan ko, rambuik lah tagak ko 4 bulan puaso. Ko maaf, Ibu, kalau adaik, iyo basisampiang. Kalau sarak, iyo batulanjang. Kalau mukasuik sarak ko bataruih tarang, basabuik. Kalau ndak basabuik, ndak tantu lo dek awak. Ndak tahu lah, suami pulang dari Medan. Aduh, kalua-kalua itu dulu. Wah, ai siang hari, kalau anda ini puasa batal, anda juga dapat hukuman 2 bulan baturuik-turuik. 2 bulan tu turuik puaso taruih bamayie. Sakali lapeh tu, Ngku, dek ini ah, dek berhubungan intim. Siang hari, siang hari tu, Ngku. Ya, kalau malam, kalau malam silahkan. Malam sudah babuko, ha, bahaya lah dia. Kapan paralu ndak ka surau, ndak ba ndak ka surau, suami den pulang. Ah, sumbayang rumah sajo lai. Jo suami awak, lah kangen berat, lah 6 bulan sangah, ndak usah sobok jo suami tercinta. Suami pulang, ah, silahkan. Tapi malam, kalau siang jangan. Kalau siang hari tadando, puasa batal, tadando lo 2 bulan baturuik-turuik. Di hari nan ka-58, kironyo batal, ulang 2 bulan lai baliak. Ndak buliah, dia suai-suai sakali sakolah. Ndak ka talok dek awak tu, Tuangku. Ndak talok, jan dibuek. Kalau ndak tatahan doh, Tuangku, sagalo macam, jauah-jauah tatahan, ndak tatahan ko, sudah pun barbuko. Ah, silahkan. Aman tu sudah barbuko tu. Tu ndak baa ndak tarawih, Tuangku, tarawih je di rumah. Lai jaleh tu, Ibu? Takuik je Ibu tu. Tu amak tu lah bagigi je pauik. Apo nak magalak? Ndak mau sabuik biko tu diampuan nak mata-mata ko. Kalau amak nan tuo-tuo ndak mungkin nak mata-mata ko, umua 40, 42, 35, ah, ndak tahan deh misalnyo. Tu batal puaso itu. Sudah tu nan mambatalkan puaso, mamasuakkan sesuatu kapado nan balubang di tubuah awak. A nan balubang di tubuah awak? Iduang. Ah, jan dicucuak iduang tu sadang puaso. Ah, taruih aia cek mato di tangan. Beko saketek beko dapat. Atau alih suih ah kalau tibo. Sudah tu, a nan balubang lai? Talingo. Talingo. Ah, jan dicukia siang. Mano lah tu lah. Kalau zaman dulu, apak-apak kan bulu ayam dia tu, eh. Ah, kalau kini kan ado dijua urang korek kuping tu, nah. Ah. Jangan. Sudah tu nan balubang apo lai? Muncuang. Ah, jadi masuak dalam pisang kan, Mek? Masuak dalam pisang, Mak. Tu, batal puasa tu, iya. Ndak boleh, tidak. Batanyo ciek Tuangku, kalau marasoan garam gulai baa Tuangku? Gulai kan di ibu kan itu lo model. Tu kalua liak, ndak boleh juga. Marasoan Tuangku. Ibu tu kaya. Ado taraso lah. Tahu, Bos? Sudah tu apa lagi yang membatalkan puasa, Tuangku? Sudah tu yang membatalkan puasa murtad. Ah, tu nak dulu asik tu. Murtad ko pindah ka agamo Kristen jauah. Sudah tu gilo. Sadang puaso gilo. Nah, nak je boleh. Kalau dio tu gilo, sabalum puaso ndak buliah puaso. Tapi kalau sadang bapuaso nyo gilo, alah, batal puaso. Nah, tapi nan paling acok apo ko? Nan mambatalkan puaso ko, alhamdulillah, Bapak Ibu, lai ndak ado tabuek. Ambo yakin tu, Pak. Kalau nak mambatalkan puaso ko, tatahan makan, minum, hubungan suami istri, mamasuakkan sasuatu kapado tubuah awak, itu tatahan jo di urang siko tu nyo. Cuma nan dikhawatirkan, Bapak Ibu, penting ambo sampaikan kapado dunsanak, nan indak tatahan di awak, nan mambatalkan pahalanya. Kalau bahaso Minang itu, minyak abih samba ndak lamak. Awak lah payah bapuaso dunsanak, tapi hasil tidak ada. Apo yang mahabihkan pahala puasa? Pahalanya yang habis. Puasonyo ndak habih doh, pahalonyo nan habih. Awak lai karajo sahari batukang, tapi ndak ado dapek upah lai. Baa abih toko jam 9, salang 25 ribu, bali rokok Surya. Upah 100 saharinyo, ah. Tangah hari, pakai lo 20 ribu lai, pambali teh talua duo batigo. Duo. Sore beko, ah, bapakai lo pambali chip 50. Kan lah 100 tu. Beko jam magrib urang, jam 5 urang manarimo gaji, awak ndak narimo gaji doh. Kenapa? Lah habis bapakai salamo awak bakarajo tadi. Maksudnya apa? Awak puaso, jam 10 lah marabo ka anak. Usak palo puaso awak dek marabo, Pak. Awak kadang paruik ditak kan pamerah. Nampak nak. Oh, ya pelek dengan tak ko. Padang den puso. Bakecek tu padang den puso. Ai kecek nak, ko bak kubi ku. Marah. Manggabo, apo bahaso siko tu, manggabo juo. Marabo. Marabo, marusakkan pahala puasa. Puaso ndak batal dunsanak. Puaso tetap sah, cuma pahalonyo yang habih sanak. Usak pahalo ndak habih usak. Beko jam 12 ko mancaci lai. Atau malakuih lai. Tu laki-laki punyo karajo tu. Nan palakuih. Apo nan ko bagian ka den? Umah lah den buekan. Tu laki-laki punyo karajo. Kini tu yo, anak ko lah gadang-gadang. Umah lah dapek di kau. Ado lah tuo, stroke lo lai kau, duo aku cakap ka den. Tu malakuih namo tu. Mancaraco, kalau bahaso Padang, mancaraco. Samo bahaso aja mancaraco, malakuih. Mangecek. Mamanjek, mah. Memecak. Mamacek. Ah, tu malakuih bahaso sini ya. Jadi malakuih di Pariaman mamacek siko ko. Dilakuih-lakuih ni urang atau dipacek-pacek urang. Saluruah jaso ni sabuik tu. Anak apo anak den? Dulu kau nikah den, ndak sabagai alah je doh. Gigi jo lidah je ku bao je. Gigi je, lidah je. Amak betul nikah je nyoket bala kah hebat baja. Ah, kini lah barumah, kiro dia bali oto, lah punyo ladang, lah sagalo macam. Kini kau mode kau ka den. Yo puaso tu. Bini dia dikacek-pacek. Macek-macek, apa tu? Dilakak laku, ya. Bini di bicaraco, namo itu taruih. Nyo sadang puaso, batalkah puasanya? Tidak. Terus bagaimana? Pahalanya yang habis. Hati-hati, awak ndak tahu urang ko, awak, kalau apolagi awak laki-laki ko, awak panu mah juragan di rumah tanggo, awak rajo, awak pemimpin, sehingga awak je nan batua sudah. Anak abu lah, "Pikin, den puaso ang mambayia." Ka babuko tu, ah, mancaliak anak ampe, "Puaso ang ndak, pikin." Malah puaso marilah. Kok godok, di mana bantuak piramida, bantuak ni, buek ni, bini. Ah, godok siko tu, nan bulek-bulek tu, ada siko tu. Onde-onde. Onde-onde namanya. Anak eh lah magigi je macam tu. Angka cak lai kabir dek bajalan. Yo dalam hati, eh. Dalam anak-anak ko hati, eh, barasiah. Kalau dibangian tu, eh, ndak lasuan. Anak-anak tu disayangi. Sayang jo tadi tu ndak, ado lo wakatu bangih wak, ado lo. Tapi kalau wak ka makan, anak dibangihan tu, tu ndak etis sabananyo. Pikin! Manyasak lo, puaso ah, ndak pikin, pikin je jauah. Baik lo ah, ayo, buko le ah, bismillah. Bo maajaknyo, nyo nak minum kan, bo maajak kan, mancontohnyo tu. Tu kami laki-laki je kan itu, iya. Tu urang laki-laki tu model, ambo kan laki-laki lah. Parabo laki-laki. Pancaraco laki-laki. Pamacek tadi tu laki-laki. Kalau padusi ko, ah, beko, ko laki-laki je dulu sudah. Inyo harus model tu ngaji ko, Pak. Salasai, kalau samo jo awak bakarajo di, apo, di ladang, satakok, ah, ko takok, iko sudah, sampai kato tu. Jadi cacau sudah lah, ndak ngarti urang kaji dah. Ah, ko nan paling sering membatalkan pahala puaso apak-apak. Itu marabo, mancaraco atau mamacek baso siko tadi, sudah tu ado tu, maaf, kocek lai nan membatalkan pahalanya, yaitunyo mamatang-matangan hari dengan permainan. Kok bakoa lah, atau kok Mobile Legend tu tahu, ado jo siko tu main HP lah, ka manga awak, hari jam 3 baru ka manga awak. Ah, tadi bagi kartu, atau bisa pilang. Paeh. Yo pakai paeh kan. Kalau bisa pilang tu pakai paeh, tapakok bala anam. Ado tahu dia bala anam? Ndak. Tu kok kami dan kalapau, lo tahu je kan? Tahu ya? Galak-galak tahu. Abang anak boy ko marintang puaso mah. Rintang puaso bukan dengan itu, Pak. Puasa tu dalam beribadah, rintanglah dengan amal saleh. Awak pado jan bamain koa, pado main catur, pado main alma, pado main chip, pado main segala macam. Alangkah indahnya Anda baca Quran atau salawat. Indah hati, lasuah iduik dunsanak. Baa cek ambo maraso dek awak yo. Ambo mangecekan tu cubolah maraso. Aturan jam 3 ko, nan ma nan indak karajo, misalnyo awak basipilang atau badomino. Jam 4 tu, misalnyo awak baolahraga atau kalau poso mungkin, cubo kito tuka. Sudah asar, kalau memang ndak ada kegiatan, coba. Quran itu, ambo yakin seluruh orang Islam 90% pandai baca Quran. Kok kadang-kadang sajak babini, ya, kok mau papa udah-udah kadang-kadang mah. Sajak babini sampai kini ko lun pernah je baca Quran itu. Tu kadang-kadang tu bujang-bujang baca Quran aja. Alah bini dah itu. Lah suruh mak, dah, taruhlah. Wah, panik ini ya, bawang anu suka. Salah dari nak kapan. Kalau ado ndak ubah hari paneh. Kan hari paneh ko panyakik kalau awak ka ladang mah. Kalau paneh ko di ko lah bahar. Pindah baru duduk saketek nah kan kini kali mah, lado mah. Lado padi je 10.000 saparampek tu. Baru lado merah lai, lo minyak manih lai. Minyak manih tu dah bana maha tu, babui jo aia je babega lai. Siap lo kayak tu, babui jo aia lai. Yo urang nama-nama galai goreng, besok ko babui pisang jua. Kayak mana itu jalan keluarnyo? Salah malam tu je. Ujung itu kecil. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Nah, ulang baliak. Biko nan mambatalkan pahalo, Pak. Kalau puaso dah batal, marabo lah, mancacek lah, mancaraco lah, mamacek lah, sagalo macam lah ka urang. Ndak batal puasanya? Tidak, cuma yang batal pahalanya. Termasuk yang membatalkan pahala puasa, yaitu perbuatan-perbuatan mubazir. Bakoa tu mubazir tu, ndak ko bauntuang. Ah, untuang ai, ubek sakik kapalo. Kan dulu kawan ko sakik-sakik, kalau bakoa cegak lah. Urang bakoa ko yo lamo, ndak beradat bana. Urang bakoa ko diam je dah. Ndak ado, waang lai lambek nah, macam tu. Ado tadi urang duduak manuak, cabuik lah waang lai. Yo, kalau bakoa ko ni. Kadang lah satangah jam sapanjang tu, han, gitu. Ndak ado, capek lah waang lai, ndak ado lah. Aniang apa namonyo? Aduh, kau nyo main. Saketek buka, tapi ngarati bana. Taruih. Alah. Awak puaso ko, awak sedang dikarantina, awak sedang dibiarkan. mambiasokan manjago diri daripado maksiat, samintaro awak buek itu. Beko Bapak Ibu, minyak abih, samba indak lamak, samba taserak, awak lah payah. Tapi Ramadan barangkat, kito ndak ado dapek apo-apo doh, Bapak Ibu. Urang dapek tatakun, urang dapek rahmat, urang dapek ampunan, urang dapek kebebasan dari neraka. Awak ndak ado dapek ciek alah doh. Kenapo ndak dapek? Karano rusak dek amal atau karajo-karajo yang tidak diredai oleh la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Itu apa-apa. Kalau ibu-ibu, apo nan mambatalkan puasa? Pahalanyo. Kalau ibu-ibu, tadi lah ambo singguang saketek, yaitunyo ghibah. La yaghtab ba'dukum ala ba'din. Jan disabuik-sabuik aib orang lain kapado orang lain. Namonyo di siko ko, ba da teba, ga da panggun, jiang da tenjiang, bagun. Jadi lah kau apo-apo lah, Pak, nanti lagi boleh mengerti. Ambo ceramah ko baa aja jadinyo, pantiang dunsanak ambo mengerti. Hebat nah, bahasa Inggris nah, bahasa Indonesia nah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara hadirin, bahasa Indonesia nah, tapi awak ndak ngarati kan, dah. Ngarati lai, tapi ndak masuk. Tapi bialah bahaso ambo, bahaso kuno je, bahaso Piaman, atau bahaso siko ciek-ciek. Bialah, tapi dunsanak ambo siko ngarati. Babaliak ambo ka beko ka Pariaman, Bapak Ibu, sabanta lai. Jan 10.30 ambo barangkek ka Pariaman beko. Tahu di siko. A nan marusak puaso, a nan marusak pahalo puaso. Tantu di urang ko, jelas dinyo. Ndak rugi maundang. Tapi kalau baliak ambo ka Pariaman, ndak ado dapek ciek alah doh. Tu namonyo awak lah payah, tapi hasil ndak ado. Itu bana dikecekan mubazir je ungku kamainyo. Baa mubazir ko, sadang puaso bagunjiang juo, sadang puaso bingik juo, sadang puaso mancacek pulo lai. Kalau gunjiang ko sudah tidak asing lagi, kami lah tahu. Kalau mancacek tu ko, kami lah tahu, ndak ka kami buek-buek lai. Salamo bulan puaso je ko, ndak. Tibo di rayo nanti, nan lah awak buek salamo bulan puaso ko sanak, kito biasokan. Sabulan kito dibiasokan ndak bermaksiat siang malam tu sanak. Sabulan kito dikarantina, dibiasokan, dilatih untuk beribadah siang dan malam. Dan kalau keluar kito dari Ramadan ko bisuak, Bapak Ibu, maka ado nan wak bao kaluar. Apa yang wak bao tu ko? Biasonyo sabalum puaso, awak ndak pernah puaso-puaso. Tamaik Ramadan ko nanti, kito sambung dengan puaso anam, samo dengan puaso salamo satahun. Salasai puaso anam, kito buek puaso duo kali saminggu. Di samping badan sehat, tubuah sanang, kito dicintai oleh Rasulullah. Kenapa? Karena mengikuti sunnah Nabi besar Mustafa Muhammad. Baa dunsanak, ingin ndak awak nanti basamo-samo jo Nabi? Jo Nabi Muhammad lai ingin awak samo-samo? Ndak usah jo Nabi Muhammad bana. Kini ko ndak usah jauah bana, ka ulama Indonesia lo. Abdul Somad, kalau tibo di kampuang awak ko, ingin ndak basamo-samo awak jo inyo? Tu baru Abdul Somad, urang Pekanbaru tu nyo. Kalau seandainyo Habib Rizieq keturunan Rasulullah tibo di kampuang awak ko, ingin ndak awak samo duduak jo baliau? Ingin. Apolagi dengan Rasulullah. Ambo sakali basobok jo Habib Rizieq tu, nyebut di Tanah Suci tu, di Makkah. Ndak dapek ambo hilang sampai kini. Tapanang lunak. Bicaro lunak sangaik, Pak. Tu baa ko nyo masuak surang tu kan di adopan purung urang banyak, Bapak Ibu, mambangkikkan sumangaik urang. Jo awak ko yo basalam di pangku-pangku ne, mode ko lah kan Rasulullah. Tangan lunak bana. Ambo ka tampeknyo tu di Makkah nyo kan patang ko kan dikarantina ka Makkah mah, diasingkan. Ah, kami waktu umrah, Bu, silaturahmi, sobok jo keturunan Rasulullah. Dengan ulama sajo, dengan habib sajo kito bertemu, lah kepingin kito ingin selalu bersama. Apolagi dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, kalau ingin kito bertemu Rasulullah di sarugo atau di akhirat nanti, pastikan di dunia ko kito karajoan nan disayang Nabi. Buanglah gunjiang tu lai, Bu. Jan bagunjiang jo lai nak, Mak, nak. Oh ya, Mak, jan bagunjiang jo lai nak. Kan tando bagunjiang tu ndak. Lah, apo lai tu ko? Nan mambatalkan pahalanya. Ah, ko nan agak sering lo, Bapak Ibu, babuko terlalu banyak. Ah, ko hati-hati, apolai poso sahari duo hari ko, yo, panah lah ilang. Ah, satenong rujak timun tu salasai, saudara. Alah, azan urang di musajik, ndak ka surau, Pak, baa ka surau bakuncang-kuncang, Pak. Sampai kamari, ah, kadang lah tamanih-manih. Alah, malantang. Malantang. Kadang dakek pintu gadang tu malantang. Ah, kecek anak, eh. Awai lah, Pak, awak ka masajik. Tambek pintu, paruik gadang. Ha, nan kecek apak, longkahan se lah paruik den tu. Di ujuang dia anak dia dah lari ko. Ha, kiro tasangkuik di bawah. Tajilowek, oh.